Alo, muoz-doic aac, ih hnoi se aengx cuotv daaih tengx dauh dorc muangx ninh nyei wuov singx-nyietc nzung oc. Naaiv dauh dorc se ninh nyei mbuox heuc Ziouc Meix Zou, wuov yiem njiec wuov maengx Mungv Naan deic-bung oc, se yiem naaiv Laauh Guoqv. Wuov zanc baac lomh nzoih yiem naaiv Sainyabuli lorqc, yiem nqoi aengx nzuonx wuov maengx Mungv Naan mingh yiem. Laengz zingh camv oc, dorc aac, ndau wuov meih gorngv heuc yie gorngv deix singx-nyietc nzung bun meih nor, ndau wuov meih mv nqemh mbuox taux yie, yaac se tengx meih gorngv daaih. Ndau wuov mv haih gorngv haaix nyungc nzung, gorngv jiex mingh jiex daaih nyei hnangv. Ndau wuov meih gorngv mbuox yie gorngv longx nyei bun nor, yaac mbuo daaih maiv haih zuotc mv duqv gorngv, se daaih mbuo gorngv funx jienv. Ndau wuov gorngv kuv muangx nyei yaac daaih maiv haih gorngv, mbuo daaih maiv cong-mengh orqc, se daaih mbuo nyei cong-mengh daaih zorqv cuotv nzengc hnangv naaiv hnangv oc. Muoz-doic se lomh nzoih tengx jienv muangx. Jiex liuz meih nyei cuotv seix hnoi liuz se njien-youh baengh orn nyei oc. Ndau wuov mingh hingv se zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc oc. Naaiv ndau wuov naaiv dauh dorc se ninh nyei cuotv seix hnoi saeng-10 orqc, 10 hlaax saeng-10. Se ih hnyangx yietc zei hnyangx 10 hlaax 12 aqv oc. Naaiv se ndau wuov dauh dorc nyei ninh gaeng se wuov fiem hoix hnyangx, gaeng futv fiem hoix, sa cunx jiem oc, fiem hoix hnyangx 10 hlaax saeng-10. Naaiv ninh yaac duqv mbuox yie daaih naaiv 10 hlaax 12 ninh cingx daaih mbuox yie, ninh gorngv haiz mienh muoz-doic haaix dauh yaac maaih singx-nyietc nzung, ninh haiz longc nyei, heuc yie gorngv deix bun ninh nor. Se jiex naaiv meih se muangx duqv oc. Ndau wuov dorc aac, meih naaiv zoux dorc deix dienv hnangv lorqc, yie se aengx gauh lunx deix dienv, mv baac se daaih nyiemc benx nziex nyei aqv. Se gorngv daaih maaih hlang maaih aiv se guangc nqoi oc. Naaiv haaix joux benx longc se longc, benx longc se guangc nqoi oc. Jiex naaiv se muangx nzung mi'aqv oc. Naaiv laengz zingh camv. Yietc zei weic ninh gen naaiv 10 nyutc nyei noic lorqc, zong naaiv zunc 12 lorqc, zipv cien lorqc, ninh zanc zeiz nyei ziangh naaiv duqv tingx nyei waac lorqc, duqv tingx Ziouv loz nyienc waac taux oc, win koiv nyinh maiv yaac sin naaiv hlaaix ziouc fouv lorqc, sin taux mungv loz naaiv naaiv wuic ziouv oc, nyienc jaax ziouv weic binc zeiz naaiv gorqv yiem nyei junc lorqc, mengh hoc binc naaiv mengh ziouc maiv oc, zoux nyinh waanc maiv yaac suqc naaiv hlaaix binc nyei nzaic lorqc, tingx zuqc Ziouv loz nyienc koiv mbuox oc, miuc weic taux weic Ziouv jaax singx-nyietc nyei zipv lorqc, oix mungv miuc loz daan naaiv buangh yie naaiv oc, nyinh binc mbuo weic miuc daan naaiv buangh kuv nyei waac lorqc, youc fangx miuc loz daan naaiv mouc kuv oc, wuonh singx qiex weic yaac m'njang weic mouc kuv nyei eix lorqc, fai fiuv zeiz nyinh naaiv wuonh buangh ziouv oc, nyienc jaax ziouv weic yaac m'nqemh mbuo duqv nyei taux lorqc, heh nyinh buangh liuz ziouv baengh orn. Torv saeng weic lorz yangh naaiv kuv ninh nyei fuix lorqc, kuv ziuc kuv nyetv lorqc, hinc mbiouh oc, yangh fiem hnoi weic ninh gen naaiv 10 nyutc nyei noic lorqc, caux zunc saeng-10 lorqc, hinc mbiouh oc, yangh Se nyienz maiv jiex liuz aac, saeng-wangc taux lorz, koi jouv nyei naah wuonh nzueic hlo buangh. Lorz duqv weic sai nyaah naaic ziux wuonh nzuonx lorz, ziux nzuonx faam wuonh hoc jienv o sienx. Faam wuonh maiv hoc sienx naaiv mbaeqc hoc maengc lorz, daauh hengh juov wangc kuv njienc o yoc. Maengc bieqc weic youz daaih naaic tengx tim nyei hlo lorz, maengc zeiv hec meih zuangx wuonh o gorn. Yuang jiex maengc gorn naaiv cin ninh nyei wuonh lorz, maanc fuix njienc yoc orn lorz o jiex. Tin zaangc cietv fingx aac, njiec tim nyei jiex lorz, nyutc daaih lingh hungh tim jiex o bun. Nyutc daaih lingh hungh naaic tim jiex maengc lorz, pai maengc pin naaic saeng maiv nzipc maengc o bun. Borqv maengc aengx fin-saeng naaic borqv zingh nyei maengc o, borqv wuonv maengc loh fei maanc fuix o ninh. Kuv fingx weic kuv sokv naaic njiec tim nyei jiex lorz, jiem yiem daaih doz njiec nzoih o tim. Faam cing weic daaih doz njiec tim nyei jiex lorz, tien cuonx doz daaih lorz njiec tim loh nzoih. Tim jiex maengc gorn naaic cin ninh nyei wuonv lorz, maanc fuix ninh naaic gen gorn meix o heuc. Ndongc tin taux loh naaic ndongc deix wuonv lorz, hnangv siv dangh liouh maanc fuix o ninh. Hnangv ziqc weic ceix jaaix cin ninh nyei wuonv lorz, maanc fuix ninh naaic gen naaic gorn meix o heuc. Bouc cai weic nyei nyanc naaic baengc mbaih nyei maengc o, jiex zaangv baengc mbaih taux loh ninh. Nziex jiex kuaaiv naamh naaic kuaaiv nyauv zaaiv lorz, maanc fuix njienc naaic youc orn lorz o jiex. Jaax duangh weic naamh mbuangh naaic maaih fingx nyei ziuc lorz, yie ziex yie nyangc nziex jiex o kuaaiv. Jiepv zaangv weic loh ninh naaic nyanc nzuonx nyei nunc lorz, tim nzuonx siouc naaic nyuonh baeqc fuix o ninh. Tin fingx weic deix sokv naaic nziex weic jiex lorz, daaih fingx kuv sokv lorz ziux nziex o weic. Tin zaangc taaih yaangh aac, youc nzie nyei jiex lorz, yietc leiz taaih naaic yaangh nzie jiex o sienx. Yie leiz taaih yiem naaic ziux zorngc zueiz lorz, ih naaic zinh jiex liuz duqv njienc o yoc. Joux ninh meix saeng-eix naaic yaac hengx wangc o, ndapv bieqc sienh naaic ninh haengh wangc o fiou. Youz ninh maiv maaih zeiv maaih naanc kuonx oc, buangh cuiv sin nzaav maiv lorz faix oc, bungx ndau bieqc weic sienx ninh naaic njien-youh zoih lorz, sienx fingx sienx song lorz ziuh jaax oc, duangh hiuang fingx maiv tuix cuotv naaic suonx fingx ziuh oc, suonx fingx kuv song lorz ziuh jaax oc, duangh buangh ginv weic ziouv nyanc naaic maaih orn lorz lorz, saeng-eix zornc naaic zinh hengx wangc oc, siouc ziuh ziuh weic ndaapv bieqc naaic hec doix nquenc lorz, koiv hec zipv fuqv lorz bieqc jaax duangh koiv taux hec doix naaic, zuangx kaeqv nyei taux lorz, zuangx kaeqv wuonx naaic zinh bieqc hec oc, doix zorc siouc weic zipv jiem maah, yaac zipv nyei buv lorz, sorngc siouc siouc loz daaih orn wuonx oc, fangx cin ninh maiv maaih saiv youc maaih yiem lorz, jiem nyaanh zoih baeqc mienh jaax oc, win koiv cie cuotv louc naaic hlaaix bung nyei louc, kungx cie cuotv louc mienh cie oc, gueix haengh mingh weic hlaaix bung naaiv yaac zuqc louc lorz, ziec bung baeqc louc zornc zinh oc, gueix zorc siouc zipv jiem yaac zipv buv lorz, jaax zoih maaih zanc maiv nyieqc zoih oc, timx buangh ginv weic ziouv nyanc maaih orn nyei lorqc lorz, naaiv mbuangz hiaaux naaic lauh tongx nimc oc, en orn jaa weic fiou yunh naaic yaac gitv nyei zaih lorz, jouh daaih hiutv fuqv lorz dorngh cien oc, saeng jouh daaih weic hiutv fuqv naaic dorngh cien zaih lorz, tongx nimc za'yieh nyaangc buoz mouc oc, en tor duqv weic kuaah fun naaic cong-mengh douh lorz, ziangv daaih ninh naaic gox benx gueix oc, nyanc tor duqv weic nyouh fun naaic jiem yiem nyei minc nor, youh lauh ndienx liz kuv congx oc, mengh tor duqv weic naamh kuaah naaic faam-cingv fangx lorz, cong-mengh ndienx liz zaangv ziouc oc, dingh ziouc nyanc weic tor saeng naaiv kuv ninh nyei fuix lorz, kuv naaic ninh kuv fuix lorz hinc mbiouh oc, yangh gaengh bun weic fiem hoic saac cun jiem lorz, jiem kuaah nyaanh zeux lorz kuv mbaih oc, horngh jiem kuaah weic nyaanh zanc dangc nyaangc zeux lorz, cin ninh gueix deix cuotv jienh oc, nyanc jiem ninh maiv youc taux naaic Sienh zeiz fuix louh, youz duqv kuaax loh fun naaiv daaih nunv o fiem. Kuaax fun maiv ninh gaengh kuv zeic nyei nyatv louh. Japv zanc yietv zeiz naaic buoz dangh kie louh, dangh kie ziux loh nyangc sienx zangx o yangh. Dangh kie ziux nyangc yangh youc laangz louh, yietv naaic sienh zorngc jien louh hnangv jienh o nyienh. Yietc ziex maiv yie nyangc noic fiem nyei daaih louh, daaih lauh ziangx daaih benx jienh o nyienh. Kuaax fun maiv ziangx daaih kaux sou nzangc louh, kaux sou hoqc nzangc duqv jienh o wuonh. Yaac duqv cong-mengh naaic orn fiem douh louh, yietc ziex yie nyangc orn lorz o fiem o. Torv duqv maiv nyouv fun naaiv jiem yiem nyei minc louh, meih ni kuaax loh yangh naaic sai jangx o ziouc hopv bouc weic kuaax fun naaic kuaax faqv nyei zuangx louh, maaih fun maaih faqv louh mienh hongh o dorngh. Maaih naamh maaih nyouc ceix jiem o louh, longx hnangv laih loh nyouc hinc suiv o cing. Hopv bouc weic hungh in naaic youc jangx jienv louh, sai jiex ziouc dingc jangx guoqv o ziouc buangh ginv weic ziouc nyienc naaic horpc jaa kuv louh, fouc cai nyic liangx weic youc horc o nor. Bieqc ziouc cuotv nquenc naaic zornc zinh louh, haengh mingh haaix louh weic yaac dongh o fiem. Fouc cai weic nyei liangx dongh fiem ei louh, maaih hlaaix caangh laangh nzoih fiou o gong. Zornc zinh saengv ei naaic dongh fiem ei louh, haengh taux hlaaix naaic ziouc kuv louh o yoc. Hnangv suiv weic dangh liouh naaic daaih yungh nyei maengc o, ndongc hnangv siemv dorngh jangx njiec naaiv o taanx. Siemv dorngh weic jangx njiec naaic la'nyauv zanc o, hnangv nyunc njang naaic njang ziux njiec o ziouc. Jiepv zaangc siou nyuoqc naaic cin ninh wuonv o, maanc fuix ninh naaic gen gorn meix o heuc. Hnangv ziqc weic ceix jaaix aac cin ninh fuix o, nziex naamh nziex nyauv zoih ziouc o dingh. Haengh mingh weic hlaaix bung naaic zornc zinh louh, zornc zinh saengv ei nzuonx jaax o winh. Kungx cie weic cuotv muotc naaic mienh cie nzuonx oc, jiem nyanc zoih beiv louh mienh cie oc, guei saengx ei zornc zinh naaic baeqc bung ziouc jaax zoih maaiz zanc nyei zoih oc, tim cin ninh weic maaiz yiem maaic mueiz maaic kiqv louh, maanc fuix ninh naaic gen kiqv meiv oc, nqaai jienv ninh weic wangc jiex naaic ziouc ninh fuix oc, diuh diuh haengh louh kuv jiuh oc, yoc. Naamh nyauv nyanc nyanc naaic maaih orn lorz lorz, maaih fingx maaih song louh ziuh nziex oc, weic bouh cai weic nyei nyanc naaic dunh yunh nyei zeiv oc, jiepv zaangv baengh loz mbaih taux loz oc, ninh bieqc ziouc weic cuotv nquenc naaic dongh fiem ei oc, haengh mingh taaih louh juangc jiuh oc, yoc. Dongh fiem dongh ei naaic horc nor ei lorz, naamh nyouv hiaang naaic laauh tong nimv oc, en kuaaiv naamh kuaaiv mbuangz youc hiaang suonc lorz, nyouv kuaaiv gorx gorx hiaang laauh oc, en kuaaiv fun weic kuaaiv faqv naaic tong nimv ei lorz, gorx gorx cong naaic mengh benx gueix oc, nyanc doqc sou youc duqv naaic jiex mengh hoc lorz, kaux zeqv youc daaih duqv gueix oc, wuonh. Horpc jaax weic naamh mbuangz naaic nzoih orn nyei lorz lorz, zornc zinh saeng ei weic yamc nzauh oc, zinh fiou cun gaengh zuangx naaic yaac bungx zuoqc lorz, yietv naaic ninh gaengh zuangx nyeic ninh oc, taamh uix jai uix dungz naaic yaac hengx wangc lorz, jai zoih buangv zeiv youc maaih oc, dorh uix dungz buangv njoqc naaic yamc dorh yie lorz, saeng kuv zeiv youc loz maaih yamc daaih loz naanc. Zinh nyaanh weic youc maaih mienh jaa oc lorz, yietv naaic ninh fueix gueix yamc nzauh oc, zinh cin ninh feix gueix naaic yamc dorh yie lorz, zinh nyaanh maaih sai youc maaih oc, siouc buangh gitv weic nyinh wuonh naaic maaih dorh zuangx lorz, youc nziex koiv daaih maaih caqv oc, nyinh hlaaix jouv caqv nyinh naaic zorqv mbeu njiec lorz, hlaaix jouv kuv naaic nyinh liouc guaav oc, fiem aqc zaaix zinh nyaanh naaic lunc kouv suonc lorz, youc nziex koiv daaih ziqc zuiz oc, nyinh yietv jouv waac dongh naaic nyeic waac fai lorz, dongh naamh fai baav huaax faam oc, tin ih zinh weic jiex liuc maaih orn lorqc lorz, ziouc nyienh Yie hneiv lorqc kaeqv baengc oc. Hlaax nyatv nyinh wuonh naaic sin taux guoqv lorqc, nzoih jaax liuz ei mbeux oc heuc.